Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorír añárar Ruáingga bái boin ókkol beggún bála asó. Ar de asé añára aziya ehón uggúa live video gorír onoráre. Live video óilde UK ttú, London ottú ze báiyain ókkol team de asé Ruáinggar juddo jihádolla, ar de asé Ruáinggar hókolla neiler, Ruáinggar faitolla, Netherlands zar, prai de asé, ói ki, hoddúr óibo de, 800 kilomitar foijjonto, 500 kilomitar dure bas yián loi de asé, Londonor different zagattú manúic ókkol aiccé, onora beggúne sóde tará de asé sófor goríbo. Ehón onora beggúnore ekkán introduction gorá diyum onora beggúnore. Toi onora beggún de asé sai honna honna. Ji. Yián de bas, incállah kiriya goijjí añára bas yián loi de asé tará Netherlands zaibo. Toi báiyain ókkol beggún, onora dekór, itará de asé completely de asé ready ói giyé de train station zaibolla. Ibá de asé añárar laijo Doctor Hubaib. Te ehón ki, ehón next policy ki onorar ehón ki? Dogor ói ekka gori. Ji. Ji. Háñzi hoto hour de foóñsiba goi? 10 góntar, 10 gónta sófor eriya. Toi time bela, hoto háilla asé, 1 baze program cúru óibo. 10 baze program cúru óibo. Toi añára hoto de asé, añárar continue live Facebook ottu live de asé, báiyain beggúnore sai fari mane. Tóile eçé aró báiyain ókkol aiccé, tuñí to fan hoór. Toi ehón tuáñra hontú aiccó, tuáñrar nam? Añár nam Salauddin, añára Bradford ottu aiccí. Ji. Añára incállah Netherlands zaite aró dui sair bela. Macállah, macállah. Toi lamba, lamba journey tuáñrar de asé, already 3-4 gónta Bradford ottu eçé aiccó. Yián to abar 10 gónta journey. Toi tuáñrar de asé ziyán wish gorí tuáñra, incállah, tuáñra yián de asé kamiyab gorouk, incállah, tuáñrar trip successful ók. Toi tuñí, tuáñr nam? Ji. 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 Hosto gora foribo nizor zatilla, Allah añára success goribo, yián ola murubbi asé, añára dua zanai, tará yián ola dua goribo, añára acá zani hub puron gore Allah. Incállah, incállah, biidinillah. Te ehón añárar Nur Huda báire dahá zar, Nur Huda bái ekkená gorí hoó, tuáñr journey hoçé, hoçé zodde, hontú aiccó de ekkená gorí hoó, ki goittó zodde? Añára Bradford ottu London aiccí. Hé. Ji. Ji. Ji, ji. Ji. Incállah, jazakallah khair. Toi añára Salam bái, ekkená gorí tuñí ekka gorí hoó. Hé. Ji. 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 Already de asé, 4 baze lóti uitto, 1 baze gúm to zai no faro. Totally gúm no zaiyóre, uggúa 3-4 gónta journey goi giyói goi. Yián to abar de asé 10 gónta journey. 10 gónta journey. To macállah, Allah tuáñra jaza khair gorouk beggúnore. Ziyán de asé koumolla buli de asé nizor time ore, nizor waktore zaya gorí de asé koumor fight olla buli nile diyan olla. So, incállah, koume tuáñrar yián de asé contribution ore mone rakíbo incállah. Añárar Nizam bái beca beci de asé activities gore, koumolla har zagar maze asé incállah. To aijja de asé dhoóñr uggúa team de asé Bradford ottu házir óiye. Te ehón ekkená gorí detail añáráre ekkená gorí zan. Assalamu alaikum. Añí foila cúkuriya zanai de, Ji. Itará ekkán jinis uddog loi, añára edún manúic ekkán bas uddog loi, to tará yián sinta goijjé giya, zaibolla ekkán sóoc ainné, ítarar cúkuriya Allah, ítarar bóbiccot endilla ham goríbolla buli umid dan goró. Ji. Ar bekkúne añárálla dua goríba. Ziyán message óibo de, zará naki youthor andorot así añára, ji, zai fariyóre zodi no zai de óito gile añára bekkúnottú, bekkúne ham goré. Ar añára eddúr duróttu aiyóre ekkán decót foóñsala zodi eddin añára obáiggo no táibo. Ar zará zai faro, ítara de honó prokar aiyóre join goró, yián beci lagbo, yián we are part of the history. Thank you, mashallah. Toi añí onor bái, añárar ekka gorí hoó, onorar uddecco ar onorar de asé. Assalamu alaikum. Tumi añáre suzuk diyó de, añárar community añárar, alhamdulillah, beci cukriya. Toi añára fozoror 4ta baze óite 11ta baze añára foóñsi giyí. Yiántun bas loi añára zaiyum de Netherlands. Toi Rohingya óite Arkanor Rohingya óite anase kunase ze honó zagat asé bái, Allar hañsé nomaz fori, nomaz fori mago, 70 bosóror maze kiyór baf mari felaiyé, kiyór bái mari felaiyé, kiyór boin mari felaiyé, aijja uggúa maijjé, hailla uggúa maijjé, 1 lak tiya guna loiyé, 2 lak tiya guna loiyé, goru maijjé, sagol maijjé, aijja 70 bosór baade añára ekkán first Borma sorkarore uçá tanit faijjí. Etodin foijjonto uggúa fulicore foijjonto añára honodin ekkán honó zagat bisarot tiya gorai no fari Borma military sorkarore. Aijja 70 bosór baade Borma governmentore military general óite, Aung San Suu Kyi óite añára kuthor maze házir gorí fella, añára beggún zai, tará incállah aibó. Tuáñra Allar hañsé sóida gorí dua mago, Allah goríbo de ziyán yián, añára cesta goró na keno, añára cesta goijjum, beggún nomaz fori dua. Mashallah, mashallah, jazakallah khair. Thank you. Tuáñre, añárar Iliyas bái beci furan sáti, bout age dóri asé, giya goré. Ehón de asé zani deki íba bout busy. Toi íba busy ham tam beggún felaiyóre, íba ei restaurant asé hoddúr fúnni. Yar naki duan asé, íbar beggúnore mon goríyore zargói de koumor muhábbot ekkán gorí detail hona tuáñr. Kiya? Kiya? Abas hor, tuno. Ene link logo. Ar hotá onora fúnor naki abas hodin fúna no zar, ekkán gorí lekí do na. Tuáñr, Nur Huda bái, tuñí live ot goille bála? Nur Huda bái, tuñí live ot goille bála, sóse abas fúna zar né? Abas fúna zar né, saita? Ji, Iliyas bái. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ehón añára London Forest Gate mosjid hoddé yóre samne ki aiyí, samne di dahá de yián bad añára International Crime Justice Court or maze aidda ailla añára Gambia torfóttu mane kan zibá niki hearing dibo. Ibar maze añára cámil óibolla ar mane kan añára zibá niki Aung San Suu Kyi eçe házir óibo. Yiánor maze añára beggúne mane kan añára Rohingya ókkol Europe, fura Europe ottú ar mane UK ottú beggún mane kan aibálla buli beggún intezar óiye de, yiánor maze añára beggúne zaiyóre beggún házir óibolla buli toiyar óiyi. Incállah mane kan hás gorí mane kan onora beggúne dua goríba añára beggúnolla. Hár hár zagattú aibó de bái, enekkolla aibó de, ítara sóhi salamot aibó fariban. Beggúnor aibálla buli hás gorí añí message ot maze voice gorí. Bek báiye hár zagattú, Holland ottú, Brussels ottú, Denmark ottú, Germany ottú, France ottú, Italy ottú, zeçé zeçé asé, añára Rohingya bái, enekko beggúne mane foóñsi faribálla message diya asé already. ERC, European Council ottú organize goijjé íbare. Te hás gorí beggúne mane hár organization or, zetáin niki organization asé, beggún mane kan iyot cámil óibolla buli. Hás gorí onora online or uore zindi, incállah mane kan live diya zaibo. Live or maze tuáñra beggúne sai faiyo, dekí faiyo, dua gorí faiyo. Te hás gorí añára ziyánolla zai yián mane kamiyab óibolla buli Allah onora beggúne dua goríba. Incállah mane kan añára ham start cúru buli ummid gorí. Incállah samne di añára Arakan Rohingya National Assembly, ERC, mane ki BRCNL, zetáin niki mane European bútore mane ki ham goré, añára Rohingya bái añára beggúne goré, kúzi kúzi goré, beggúne beggúne dua goríba incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya, eçé bái en kessú de asé abasor, ar zone hoó de abas yián de asé no fúner añgor. Eçé beci boiyar hísabe de asé hoite fare, sound or problem óit fare. Toi incállah onora download gorí de asé abar fúnit faro. Toi ehón, Ehón hotá óilde ki hoilé, ibá de asé organization ARC, ibá hono hotá nái. Ehón yián óilde matter óilde Rohingya case or matter. Mamala, ICJ zena mamala asé, yián Rohingya case or matter. Ete beggúnottú participate gorón za, beggúnottú hók asé, beggúnottú right asé. Ói naki no? Koumolla, koumor hók. Thík asé, aste gorí. Toi yar mazé añárar kessú, añárar de asé, yar mazé kessú bái ene ókkol asé, itarar kessú kessú voice ókkol onorare fúnai. Añárar yar mazé Solim bái asé, macállah. Ji. Justice for Rohingya. Incállah. That's it. No any organization here. Ji, incállah. Just come everyone together to support to the, I mean, Rohingya case. Incállah, ji, ji. Añárar Hamid Hosen bái, aziya. Ya, tuñí yat kiyólla aiccó de, mane, ji. Ar har ekzon Rohingyar hók zon. Jazakallah khair. Hók fon no fon Allar átor mazé. Sóhi. Hotá buzón, lekin sobse boro good opportunity Rohingyar case, international case, court or mazé soler diya. Ji, ji. Yián óilde boro hotá. Ji. Baade ziton, no ziton, iín Allar átor hotá, dua gorí faijjum, zaiyóre córik ói faijjum, bode hode zendilla Yusuf alaihissalamore ki hode buri giyé fúntar dolale kintu gil. Fúntar dolale hone Yusuf alaihissalam, Ismail alaihissalam. Sói fore ki, Yusuf alaihissalam kini faitto no, no, no. Ji. Lekin Allare háilla kiyamot din hoi fare man, "O Allah, mui fúntar dolale gilé mottú duk tagot accíl." Etolla mottú hono tagot nai. Lekin mui ekzon Rohingya hísabe mottú zai faron molla buli hók, molla buli foros, etolla buli mui zomor. Etolla zedún Rohingya asé, zar bútore tagot asé, ítarattú za foribó lazim, foroze ain. No zaile háilla kiyamotor din tarar keruwan Allaye dóribo. Tuáñrare moka dilam, no zokalla tuáñra. Ji, ji. Beggún Rohingya, beggún no, zin niki aibar tagot asé. Tagot asé, Rohingya asé, Rohingya beggún aine faribo. No, no, zetaráttu tagot asé. Rohingya zetaráttu tagot asé. Ar bái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zetaráttu tagot asé, tara zaibo, tagot nai de tara beci gori dua goribo. Ji, ji, ji. Beci gori dua goro, zaibo de tara dua goro, inshallah. Zetará ar zaibo tara zin Allah beci gori ham goribo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar bái ammá de asé, ibá zai no farer, ibár hamulla. Warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Abdur Rahman. Beci kúci lager ar ki, tará zadde, mashallah. Añára zadde na, na. Na, añí zai no fari, añí zai no fari, travel or hono problem óile añí zai no fari, mogor añár bái endilla añí alwida gorí bolla buli, añára aiccí, beci kúci lager. Alhamdulillah. Aijja eto boro ham, yián niki mani eto bosór maincé dine añára Rohingya ham goijjé, tattú beggún to házir asé. Ar de ite ham házaiyóre añárar ettefak ade, ittehad yián dahón sa, ham há beggún to, tará zadde beci kúci lager, añí zai no fari, beci perecan lager. Yar mazé bare ite aiccí, baki beggúne ze zai no farer, ítara salatul hajat gorí, dui rakat, dui rakat nomaz fori, Allattú magiba. Allah taala eto bosór baade aijja Bormare honikka no farer de re, subhanallah, Rohingyar kurbanir duara aijja Bormar aijja bainul akwami court or mazé, adalotor mazé insaf or, yián kamiyab óibolla buli, Rohingyar kamiyab faisala óibolla buli, añára beggúne dua goriba. Añí AICDC re cukriya gori, Allah ítara yián manúcor loi zaiyóre, ere giya goribolla buli, mani beggúne tonzim goijjé de, Allah buli beci beci cukriya, añára beggúne dua goriba. Jazakallah khair. Toi ehón onora dekór, bus da asé completely ready asé. Ehón bus driver aigiyé goi, ehón kissukkunor bútore da asé. Etara zani hobo, hobo baijje, ehón time hobo baijje? 11 baji 15 minit. Ar 15 minit time asé, 15 minitor bútore da asé rowna ói zaibo goi, inshallah. Toi héçe maze maze tara live dibo, inshallah. Onora gun follow gorí fariba, update. Háliya, meherbani gorí onora, 10 baze Europe time, onora tákiba, demonstration inshallah live sai fari, saito mone hoile. Toi meherbani gorí onora to share gorí do, onora support or zorurot, zara aine farer tara. Ar zara aiye tara da asé, kúci goriba dibo. Toi hétolla, mane, bus gura do sundo hottor bus wala kere kundo biyam tui are bol maribi, eh? Etun de. Ehón etún bade gela, etún bade gela. Toi live dasi video añí etún cancel gorir, stop gorir, inshallah, ar to ere kissú ham asé, beggúnor buti aiyére photo toto mariyum, uggwá cúndor gorí, ar kissú video goriyum, toi yiánolla, toi inshallah, onora dua goriba, onora asé completely da asé, bus ore ekkena gorí onorare bútore dahái, yián óilde bus completely da asé bái, enekkol. Luxury bus loi mashallah itara zara. Inshallah. Hé? Ói bái, ói. Toi, inshallah, tuáñra, ji. Ji.